Сурена Дашицыренова дуушанай дурасхаалда зорюулагдаһан вокальна бүлгэмүүдэй дунда үнгэрдэг «Минии хүсэл» гэһэн дуунай мүрысөөндэ Ивалгын аймагай «Элдэб» ансамбльнууд суглараа. Жэл бүри иимэ мүрысөөндэнь бүхы аймагаймнай соёлой байшангай бүлгэмүүд ерэжэ хабаададаг. Тиихэдэнь баһал ехэ омогорходогбди, иимэ һайхан мүрысөө хэһэндэнь. Тиигээд манай хадаа мүнөө манай бүлгэм ерээд байна, Дээдэ Ивалгымнай «Аялга» гэжэ бүлгэм. Жэшээлбэл, Доодо Ивалгын «Шэнэхэн» сэсэрлигэй хүмүүжүүлэгшэд «Солонго» гэһэн ансамбль байгуулаад, сүлөө сагтаа дуу бэлдэжэ, хабаадахаяа ерээ. Һуури эзэлхэбди гэхэдэ мэдэнэгүй, үнэн зүрхэнһөө хэлээ һаа, һуури тиимэ шухала бэшэ, харин хабаадахадаа досоомнай гоё болоно, тайзан дээрэ гарахада ехэ сэдьхэлнай үргэн болоно. Ивалгын аймаг улас дотороо ажаһуугшадай тоогоор тон хурдаар хүгжэжэ байһан аймаг юм. Тиимэһээ нютагуудай соёл урлал хүгжөөлгын мүрысөөнүүд, тоглолтонууд эдэбхитэйгээр эмхидхэгдэнэ. Мы проводим с целью поддержки культурного развития нашего района, да, в частности, вокала. Ну, и хотим в дальнейшем также всё проводить. Приглашаем всех не только на данное мероприятие, но и на все остальные. Мүнөө дуушанай мүнхэ дурасхаалда зорюулагдаһан дуунай мүрысөөн зургаадахияа үнгэрбэ. Урда жэлнүүдтэ Сурена Дашицыреновагай түрэһэн Хурамша нютагтань тус мүрысөө түрүүнхэдэнь эмхидхэдэг һэн. Харин нёдон дундаһаа Ивалгада, аймагай түбтэ хонгёо хоолойтой ансамбльнууд ерэжэ хабаададаг заншалтай болоо. Событие у нас уже проходит второй раз. Мы его учредили и проводим один раз в 2 года. То есть это конкурс вокально-хоровых коллективов Иволгинского района. И очень рады, что такой конкурс посвящён именно такой памяти, светлой памяти Сурены Дашицыреновой. Заслуженная артистка Российской Федерации болохо гээшэмнай, России болохо гээшэмнай. Тоже хүсэб шүү даа, тиигээд. Тэрэнээ, ну, манай оперный театрта хүдэлжэ, ехэ нэрэтэй болоһон, олон партида гараһан, олон дуунуудые дуулаһан. Тиигээд тэрэ 75 ондо юун, дүүргэһэн басагадууд, тэрээн соо тэрэ Шойдагбаева, Аюрова гэжэ, вот Сурена Дашицыренова, вот тэрэ плеяда басагадууд ехэ манай мэдээжэ болоһон. Театрта суг хүдэлһэн нүхэдынь Сурена Пурбуевнагай абари зан тухай ехэ шанга, үнэн сэхэ, абьяас бэлигтэй, теэд хүгжэмэй ямаршье аянга абажа шададаг хоморой хоолойтой хүн байһан гэжэ хубаалдана. 1978 ондо музыкальный училищедэ Петра Ильича Чайковскиин һуража байхадамни уже Сурена Дашицыренова гэжэ басаган уже консерваторида һуража байгаа. Тиигээд энэ Суренамнай 78 ондо «Энхэ Болот баатар» гэжэ оперые Москва баашаха гэжэ байгаа, тэрэ олиггүй ехэ гастроль театрай болохо гэжэ байгаа. Тиигээд лэ тэрэ үедэ энэ зорюута гурбадахи курсын басага дуудажа, Сурена Дашицыреновае, Пурбуевнае дуудажа, асаржа, энэ Москва баашажа, тэрэ «Арюун Гоохон» гэжэ юугыень дуулаһан байна. Партиин 78 ондо гурбадахи курсын басаган. Тиигээд лэ тэрэ консерваторида һуража байхадаа. Тиигээд тэндэһээ эхилээд лэ энэ би тэрэ гээд нюур нюураараа хаража, шагнажа, нюдөөрөө шагнажа, нюдөөрөө хаража, шэхээрээ шагнажа, нэгэ ямар орой үндэр хоолойтой, тиимэ сэгнэлтэй орой урагшаа ябаха басаган гэжэ тиихэдэ би һаял ойлгоо һэм байха. Тиигээд лэ энэ ородоор хэлэхэ болоо һаа, диапазон гээшэнь олиггүй ехэ байгаа. Орой беспредельно верхами, дээрэхи нотонуудаа олиггүй орой шангаар абадаг. Тиимэ бурханай үгтэһэн лэ, тиимэ эжы абын юугээр лэ, буянгаар гэхэ юм гү. Минии ерэхэдэмни хуу дуушад, шанга дуушад байһан. Дашиев, Бадарсадаев, Шойдагбаева, Гороев, Бальжинимаев, Сурена, Аюрова, Максим Раднаев, би тиигээд тэндэ залуу ерээд лэ. Залуушуул соо би гээд түрүүн ерээ, түрүүн Максим Раднаев ерээ, тиигээд лэ. Дуулахадаа тэрэ юу дуулаабди, «Харуулшан», «Холижо гараабди», тэрэ «Энхэ Болот баатар» соо һүүлдэнь «Князь Игорь» соо дуулаабди. Би Владимир эгэшэ болооб, Сурэнэшни юм, Ярославна болодог ба. Ой, хонгёо хоолойтой, арай шанга хоолойтой ба, арай тэрэ хэлэдэг ш даа. Үргэн, арай хамаагүй, ямаршье ноты дээрэ абашаха, доошоошье абашаха даа. Энеэдэтэй, ханяадатай, ехэл хуу бултандаа дуратай байгаа лэ даа. Һүүлдэнь юун соо дуулаабди хоюулаа. Одоо гайтай тэрэ опера. Хэн, Жакомо Пуччини «Тоска» соо хоюулан дуулаабди. Ой, хоюулан дууладаг байгаабди. Хэлэхэ. Би залуу байха юм бэ. Һайнаар хүншни яар тэбэриш. Так абадиб, иигээд абадиб. А тиигээд хүншни ябаа ябаар гээд, хараал хараалгаар хүн болодог юм даа. Сурена Дашицыренова Оросой габьяата зүжэгшэн. Буряадай опера болон баледэй театрта бүхы наһаяа зорюулжа, зүжэгүүдтэ олохон гол дүрэнүүдые наадаһан юм. Тэрэ Новосибирскын консерваториин гурбадахи ангиин оюутан ябаха үедөө Буряадай опера болон баледэй театрай Москва хото руу «Энхэ Болод баатар» зүжэгтэй гастрольдо ошоходонь, гол дүрэ болохо Арюун Гоохониие айхабтар гоёор наадажа, олохон харагшадай дура буляаһан юм. Тэрэ сагһаа хойшо дуушанай мэргэжэлэй үргэн замда гараа бэлэй. Харин түрэлхидэйнгөө дунда юрын лэ басаган байһаараа үлөө. Нагаса эжымнай тэрэ буряадууд яагшагүй гү даа, тэрэ мэхэлхэ гэжэ. Тиигээд эгэшэдэ Дамдин-Сүрэн гэжэ эрэ хүнэй нэрэ үгэһэн байгаа. Тиигээд тэрэ нэрэ болоо юм гү, или тиимэ зантай юм гү, хүбүүн шэнги байгаа. Тиигээд хоёр дүү хүбүүгээ муураад лэ, Хурамшын улицаар хүбүүдтэй наншалдаха, хүбүүн Дамдин гэжэ хөөрэлдэдэг байгаа. Тиигээд юун гэхэб даа, бэеэрээ гоё, сагаан, тиигээд хүндэ туһалха, вот иигээд лэ, вот ородоор хэлэхэ болоо, справедливость во главу ставить гээд лэ, абиртан хүниие, яаһан хүниие иигээд лэ муураад лэ защищалха. Тиигээд зааханһаань хойшо дуулдаг байгаа. Дуулдаг байгаа. Би һананам, манай нэгэ хоёр улицын дунда нэгэ ходог байха. Иимэ нэгэ юм байшан даа, «Журавль» гээд. Тэндэ тиигээд халуун зунай болотор иигээд иимэ мүльһэн байдаг байгаа. Иигээд хайлдаггүй. Тэрэ ходо ханшанаас дуулагшан. Тиихэдэнь би юугээ яадаг юм даа, хүнүүд гайхаха. Тиигээд манай тэндэ нэгэ уһан ородог ха, Баянгол гэжэ. Тэндэ ошоод тэрэ уһан соо дуулаха. Тиимэл байгаа даа, зааханһаань хойшо тиимэ. Нютагтаа дунда һургуулияа түгэсөөд, Хяагтын мелиорациин колледжтэ ороод, хоёр һара һуража ябатараа, дуушадай мүрысөөндэ хабаадажа, абьяас бэлигээрээ мэргэжэлтэй мэдээжэ дуушадые ехэтэ гайхуулаад, оперын дуушан болохо замаа урлалай колледжтэ орожо эхилһэн түүхэтэй. Эгэшэнь ябаха дээрээ энээхэн зөөри тээ манай гэр бүлэдэл ябаал даа, залуу хүбүүн тиихэ сагта тоогогүй. Тиигээд эдэнэрые хуу суглуулаад лэ, ну, манай сейф соо байгшан. Но тиигээд энэ зүүдхэлые хуу эдэшэ хуу эгэшэнь хуу. Но энэ алтан часынь байна, аха. Энэ час 51, 12 жэлэй урда иигээд лэ час 51-дэ байшоо. Тиигээд лэ, иигээд лэ байна л даа. Гэртэхиндээ Дамдин-Сүрэн, харин арадтаа Сүрэнэ гээд суурхаһан Оросой габьяата зүжэгшэн, оперын дуушан Сүрэнэ Пурбуевна наһан соогоо иимэ олон шагналнуудта хүртэһэн байна. Наадаһан зүжэгүүдэйнь альбомоор дүүрэн зурагууд, медальнууд, хэдэн хүндэлэлэй грамотанууд, гадна дуратай зүүдхэлнүүдэйнь үзэсхэлэн боложо дурадхагдаа. Мүнхэ дурасхаалайнь мүрысөөн заншалта болонхой. Хоёр жэлэй нэгэ дахин аймагай дуулаха дуратайшуул бүлгэм боложо мүрысөөндэ суглараад, нютагайнгаа эрхим, дуушан басаганайнгаа наһанай хэрэг хүндэлдэг болонхой. Тиимэһээ наадаһан дүрэнүүдынь, ябуулһан ажалынь харагшад, шагнагшад хододоо һанажал байха юм.